अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महत सिंजदुना पांथोई मंगांगना मयामबु तारामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोन खुरुमजरी ngasi su mayamgidamagta nungairaba phunga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna nangna tamlamba nungshiba wari asibu ibirakbana meraimayum sajina hauzik mayamgi maphamda wari asibu khudol tamjari mayam punna thaminarasi khun amada lukhrabi mama masa ama leirami leima amadi piba mama masa yamna ingna chikna leirami Imagi piba rel nang butara bro hagutlo ni nang bo konong ka ba thingkini ko hagutlo ima nang na sakina ba saka saba khara thaurang luge piba do hagutuna masa sengdokri mama na magi sak thiri ba adugi manakta phamlei ima ngasi di ining thauna ima supuro sakhangna gi hayowi chalu si ko ima as piba ima talida konong ka ba nang adum chalo ima di tali ning thauda ima masangam de haizelo pharima adudi aisalaki ima phajana leramo ai ngan halaki konongda piba ado ning thaugi achanba manaini ning thaudu masa amata pokte aduna piba bu yamna nuksijei piba gi masa mau phaba matik mathawna leiba mataududa ning thawna yam thajana thamba manaini ning thau purena piba Kaino yam thengina ai di nang yaudrabadi ningthau khubam ka de khangli wana tranangbo iningthau nanai bungak piu ngasi di nanai yahau khitang thengdokre ngarang do ai khoi mana uti pijadana makeup ka thok ta khai sethakre biba na khoi ima do aina sak khangna si haibadu ya dribo nangbo iningthau ai khoi ma do masa khitang nungai taba hayeng oina laage haibiu haina paujele ningthau phare hayeng di nama purak taba yade ko piba ngasi di sa talusi khuzu khulai thorang to phagani ningthau amadi piba do lanmi kana su yaudana sa tan ba satkhri sum lakpada khara lapna nupi amagi khonjenda kapli bado tari pibana iningthau kapli ba khonjel sibu mina trane Mani de iningthau mani ni piba karai de nuyo hai piba adalere ukhong amada phamli basina tra mani ningthau changlaga kaidore hanglusi asukpa umang sida nupi mathanta kari karamba khudong thiba tarabano amukta hangbirusi piba amadi ningthau nupi adugi manakta changduna tapna kauri pibana isan kaidore asukpa sida Nathanda kaptuna laibade kari khudong thiba dare kari mateng tawrumuge nupi na tapna nong khatuna khumlei ibung ai ita kharaga lam koi balak pani ai lambi lamang nare yum da abong na ibu yang wa na ngairam gani ai bu yum da thin biyo ning thauna ibema ngasi ge de matam si thingle hayeng oina thilalasi nang Shwai anakpa khungi nupi macha sumanthi ngasi gidi ipa gida nungai na leirasi tu mang da uriba khunse ai khoi khunni khunsi gi ningthau nei law ipa ga chalasi lakmin nare piba da nupi da sam yenglambadagi mingsat hangli isan nangi mingdi kari koge ibung ai gi ming thadoi kawi mathangi namitni Thadoi do mayum chatlagi mayum da thinbiu haina pibada hairi ibung aibo yum da thinbiro ayum da chatninge abok do masu ai lak pangai bada waram gani masasu ngam hauda bani abok do thinbigi jan ining thau dai hairuke nang hak ngairamo ining thau isan thadoi si mayum da thinbiu kan hairi karam tawsige Thilurasi aishu yauke ining thau nanai adum thinjauraki ining thau na kashulik taba nupi masa amabu thinbada yauba haibasi leibak miya mangda nungai de ining thau biba ai ning thau oirabasu mi ne nakhoi gumba mi ai asau aram pamba ning thau nati aduga
इसा थादोइसे आइदी इसा सकना योगनिंगिने मागी मबोक्तुदा हाइजगे खले फरे निंगथौ अदुदि खोंसानब तौरसे निंगथौ अमदि थादोइगा पिबागा निंगथौगी मनाई खरगा लोइनना लागले शुम लागपदा थादोइ खोइगी कोंथोंग लोमदा फिंगौ सेटब खरा चंगलिबदो थादोइना उरे थादोइ चिंगनाना कैदोबो यावरगे अखोइगी कोंथोंग लोमदा मी यामना चंगलिबा असिबो शुम चंगलकपदा मबोगी थवाई यावद्रब हक्सांगदो लैकाइगी मी खरना थांदोरकलिबा दु उरे थादोइना अबो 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 नंग कैदोरगे नसु लाए हौगलो अबो नसु बुवालुदना चलबो अबो आई कनागे लैहो हाइबनो हौगलो अबो हौगलो थादोइना ओना थोइना कपलिबा मतौदु पिबा अमदि निंगथौदु येंबा ngamdre निंगथौना पिबादा असुमना हाइरे पिबा थादोइगी मपोकी थौरम सि लोइरगा थादोइबु पुदुना हलसि नंग लानमी सिंगदा पाउ पिरुसो खरा थेंगना खोंगसालसि फगनी निंगथौ थादोइगी मपोकी थौरम लोइरबा मतुंगदा निंगथौना थादोइबु पुदुना चटख्रे थादोइ अमदि पिबा मतंगी मतुंग इन्ना लैसा पाखंग ओइबना नुंगसी मरी लेनरकले पिबादो मयुम हनगनी काउख्रे ममा अमा मयुमदा लेहौरी काउख्रे सोमदा ममानदी मचाबु हलकद्रा हाइना ngairi नोंग ममा लै मदो कोनुंगदा लाई इमागे इबुंग पिबारेल इसाबु करी करंबा थबक थरम असिनबा लैबगिनो इसानी युमदा हंदक हलक्ट्रिबा सिबो इमा कैसु अचिनबा लैते इमाबो अहिंग इथंता लैबा कीब्रो कीरबदि सिदा अदुम लैरसि आई इनिंगथौदा हाइनगे कीदेदा इमाना इसाबु यमदा हलहनिंगक्तुना सुम हाइबनी पिबादो मागी अमदि थादोइगी वारीदो हाइदोकलगी खल्ली अदुबु ममादा हेक हाइबदि ngamdre इमा इनिंगथौगी सिदा नुपी अमा इनिंगथौना मसा सकना योक्तुना लै ममिंगना थादोइ कौइ अदुगा नचागा वादु ताबदा ममा लैमना पंथादा पत्थतुना हाइरक्लमी इमागी बुंगो इमादी लुख्राबी लाइरबिनी निंगथौना पोक्त्रबसु अपोक्पा मसागुम योक्लिबी राजकुमारी अमबु नांगना लौबा मतिक जादे इमा इनिंगथौसु लोइना खंगी निंगथौना अखोइ अनिबु लुहोंगबिनी हाइ इमागी वा तारगा लाओ इमा इनिंगथौगी मनाक्ता चंगलुसी ममा मसा अदो निंगथौगी मनाक्ता यौरक्ले पिबाना इनिंगथौ ननागी अपोपी इमानी लाक्लिबासे निंगथौदु ममित कुप्तना लैमदा येंगदुना लैख्रे खंगहौदना मसिनदगी सीजा हाइना सोली ngaiak leiraga ningthौना tapna hanglei mingdi kari koba pibagi ima leima kaujei iningthौ oh ado piba nangi ima singasi konungdagi hankranu hayo hayeng ingna tapna hallo hayo ko leima chak chara ama sakhisiko phagani iningthौ madam khara hawkre ningthौdu nongthil mathanta hek लैमगी मनाक्ता लाक्तुना लैमबु मागी सीजगी महुत सिनबियु हाइजे ngasi sula इनिंगथौदो लैमा नंगी सओंगसदा आइगी सीजगा करी अमत खेननिंगा याउदे नंगसे आइगी सीजगी महुत सिनबियु इनिंगथौ वाखल फाथबियुदो इसा अनिगी खनबियु इनिंगथौना मफम असिदा तोइना लाक्पसे इसाना खंख्रबदी ममा इबु इसाना लाना खनखिगनी पिबादो निंगथौगा ममागा मांगोंदा फमलिबदो कोंथोंगलोमदगी संगलकपदा उरे पिबा चिंगनाना इनिंगथौदी सिदा कैदौरिबा अदुगा इमागना करी वरी सारिबा लैमदो ममित मना लौथोख्रे मचागी मसिंग खंगबना इकाइबना सुलोइरे पिबा आई नंगी मराइबक थीरबा इमाबु नुसिरे पिबादो वादु ताबदा ममादा वारौना ममित पिरांग थांगना येंगलै निंगथौ अदुददी करी हाइबा ngamगनी करीसु हाइद्रे इमा
Kaino ining thon haise. Nang aina thadoi ke yam nungsi khangli banatra. Ai thadoi ga kaina ro hairi brima. Piba thadoi do. Aina hek pokpa isadi natidana. Aina isa sakna yoklabasu ma ima oiba kaisu kaide. Piba nama lay masay. Aigi layoy kraba sizaga masak chap manay. Piba yam na waraw na mamada yinglamduna imungda changkre. Ining thaw hanbiro. Isa na langkiba pumba ngakbiyo. Nanay buso ngakbiyo. Ining thawgi wafamdo indi haina chairak pige hairabasu isa na yazare. Matam khara hokre pibado mamabu warokre konungda su kakidre. Ning thaw puren somdadi laifam safam khangdre mana ka hena mamit ngaurubagi sunate. Layma na magi sizaga sakka hena mana baduga magi sizana nganda mabu thadok lambaga wakando phathaba ngamkhidre. Thadoina Panthau Kaidaurabage ngasi nong nini asi cha insing ithing nungai na chade haksang nungai bidabra ipagi bema ipang asidi isada wa amata haige ipana haigadoriba wa ase nang ipabu lana khangana nang aigi isa sakna mafam masida ipana thamkhibane ipana hek pokpa isadi nate ipana si haina nang wakhalana khankhino nangbu imba oina thamlage pibagi mama laimadu nangi nama sijaga sak chap mane aduna ipana mabu laimarembi oirage khali pibadi yamna saukre nangna khara pibabu themo ipagi bema adogi oire ipaning thauna wakhal wari badudi kari amata khaluragano nasa thadoi leiri aina phanaba singe thadoi du piba unaba pibagi yumda manai kharaga loinana lagle piba ine yum sibu kana kana lege piba du thogle thadoi ubada nakfe tauna thadoi kai se lori bano sida sum lakbro imadi maningi pukrida phi subu jakhi ine leitra basu yai wari amada sage haina lakpani nanga kari wari no hekta hayu thadoi piba nangna ibu nungsirabadi ipaning thawna ninglibase amukta thungansi ai ipaning thawbu apokpu ipa ama oina khande aduna ipaning thawgi ningba thungansi nang aigidi kaisu wagano ai ningthawgi hek poksaba masanate aina ningthawbu ipa ama oina su khande piba phare dadi nangna ining thawda aina yare haina pawdumbiyo adu thadoi aidi nangbu yam nungsi piba aisu nangbu nungsi aikhoi ani pungza ama phau lapnaroi thadoi do mapaning thawgi nakta harauna changlakduna nungairaba pawadu tamlare ipaning thaw pibana ipagi aningba apamba adubu yabire ningthau amadi laima ado lagi thorum khara tawduna ningthaugi anauba laima rembi amani haina miyamangda saktakre chayol kharagi matung ningthau amadi laima rembi wari tanai isa piba amadi imau thadoise mapung mari phare matang matam chap chare luhong biba matam chare ne ai shu adum na khalam libani nang na hodorpa matang chare leima angang ani ki kuthi yengbina batorsi piba gi kuthi di leire thadoi gi di mahak masada hanglake manai ama thaduna thadoi bu kawhaluri ningthauna ibe ma thadoi nangi kuthi purapra natraga yumda thamlambra nangbu ipana piba amadi nangi luhongbagi afaba mafam matam ahaiba panji kauduna yenghangadawibane ipaning thau yumda lehawi ai hayengmak chatuna laururage phari adudi piba so leitabani manai kharaga loinana chalo mathangi namitni thadoi do manai kharaga mayum lebak tamna khongsa lakle sumlak pada ukhong amada thadoi do waraduna phamkhri inai sing
Nakhoi su ngahak pothako. Ai su ngahak ukhong asida pothakhige. Nungsa yamna sai. Sagon tongduna chatlabasu wari ai. Manai singdusu thadoigi manak khara laptakna phamthanakre. Ngasaidagi wana lakbaga nungsit liri liri sitbaga manai singdu uiri uiri tawnarakle. Tanja aduda thadoigi machin menduna kanagumba nupa amana thadoiba puduna chatkre. Ningthau konungdu thadoi mangkhibagi wari tangaikre. Thadoiga chatminakhiba manai singadusu chairak pikre. Pibadu anghaubaga pangkhak oire. Thadoiba thamoi sengna nungsijarubana. Thadoi nangbu mapum kaida leibage. Nangbu ai nungsi hairambadaine. Ai yam wari Thadoi. Imagi pibaren. Isabu kaptuna asum leirabra. Thadoi do. Imana su yamna nungsi. Adubu isagi laibakta asumna thoo tamlambani khalo. Thibadi leploisi. Adubu isana. Adamna wakan piksin badudi ima yengba ngamde. Adamna tawganu imagi piba. Ima, namituda Thadoi ga sakhiba manai singdo makhoi kayano. Makhoi marini. Kaigino isana madu amu hanglibadi. Makhoi su sairak phangduna laikhrabani. Ima, makhoi hum khaktane. Kasham sangda lehobadi. Mi amana adudi kaida laikhraba. Ai hojima kasham sangda chataba yadi ima. Ima, ai sale. Karino ne haribasibo. Ai di numituda marang wakal oide. Chatkibadi makhoi marini. Aduga kaisam sangda makhoi ahum khak lehawi haiba. Kaisam sangda pibada yam sauna sanglei. Makhoi ahum do onsinaduna phamlaga leirami. Pibana ama sachin khalaga. Hey, numituda nakhoi mari chalaga. Halakpadana nakhoi ahum khak kari halakliba. Thadoi karai le. Nakhoi na thadoi bu karai de thame. Yam thunayo. Nakhoi ene loina halkane. Asingba haidabadi. Rajkumar, ai di tasingna khangde. Thadoina nakhoi su ngahak pothako haibaduda ngahak uitharure. Adagi aina hawgolakpada mahak leiramdabane. Aikhoiga chatminaba nupadasu leiramde. Piba tawfam khangdre makhoi ahumak phuba yaba phurabasu kana amatana thadoigi leifam khangi hairakhidre. Nongmagi pibada angawbo oirakle thadoigi wakhanda. Pibadawa amata sungang khidre pibagi manakta mapaning thau sanglei. Piba isa Thadoido aikhoi su phangnaba thire. Nangna adumna tawbadu tawganune. Namase nangi wakhanda laiman oirini nangba. Iningthau na imabu khara themjinbiyo. Ai ngasidi mapan thoktuna ngahak koithokluke. Hoine adumna wakhan khara sauthodana ijaside. Adunidana ipana Thadoibu phangnaba soidana thigani. Konungda leiriba haithoi singthoiraba kaya thadoktuna thihangani ipana. Chaluro. Mafam khudingda ningthau purengi lanmina chaire. Somda pibadu makhoigi khun thangnabada phajaraba lekol amale. Mafam aduda Thadoi makhoi anigi haukhiba punsi wari kaya ningsingli. Thadoi kaidorino nathanda. Ima khangini huranba. Tamina megina kong maya sida sono sidi. Nangdi sida nathanda kaidoribano haiba. Mina hangwa wadi khumde magi thopa ngangle. Yam khumningdabai waro. Ha. As piba nangse kosi yam thangi. Marau leiba wasu yam nangangi. Kaigino dubo. Aina khumnaba matam pida khai nang nanganglaga leiraga. Aibo nang nangangba wa khumningdaba amukta haliba. Ho manje ibungo. Nanai nubidi manja kada sasabine. Uridi manak nakba upanda yetba hauna sane. Nangna upan aina uri. Piba wakhan tarakle. Kayam kuina manglang ki ipaktuda taururabano khangde. Namesu mayam changa tauramle. Mapi tapna taithoktuna hawalakle piba. Chana asumna khali. Uridi manak nakba upanda yetle haiba. Nangna inaktagi laukraga kanada yelamkadaba. Thadoi nangbu hinglibra natraga sikrabra. Nang aibu ningsingdabra. Aina wabagum
nangsu wabra piba do wakal mayam do khanduna lakpana konongi thong yorakle thadoi na leiramba mafam da changbada hanagum thadoi da harau mo monok na leiram gada boida khali piba ipa nang bo lakpa ngairam libane paw matam ge haina kari pawna ngasi ipa na lanmi khara thaduna thianbada paw amatam le ngasi yamna sukpa mi kana amatana changna dawa umang amada mi satkibagi lek saduna leirambagi mami ama urei hai makhoi shu yasang lakpa aduda kuina pantharam dramale pibado asage mangal khazik phangbagum momomino khazik tawri phare dudi ai hai engmak chatuna mahakpu phangnaba thigani lanmi kharaga loina na chatke piba no ngan bangai bangam khide ahingada hangal handa chatuna lei khazik ngali ngali yorakpada pugadaba khusu khulai thorang tawkhre chetlamdai mamagi manakta changlei aduga mamabu makhong sokna khurum lamduna lanmi singduga loina na thoglei mafamdu khangi hairiba lanmi duna mamang thaduna lai asam lakpada yorakle Rajkumar mafum asini tu ngarang masigi mai thaba gyut asi leihaude ngasi leirami maduna takpadi makhoi mafam asida ahing soidana leiramgani adude khoi mafam asida ahing lekpa tabane mamba ngaiduna pharasi nakhoi namit na singna leyo khajitang singna khibada soigadori bane nakhoi wakhal tareko tajare Rajkumar mafam dada magi thokpa lotuna leinakre khazik khazik mamsilakpa aduda nupa amana thadoidu chingdana purak lebadu uri piba du mamitagi mapi takhiba khanghaude afing afai oina phuk hawalake tawi manakta leiba lanmi amana tap phaduna Rajkumar matang zatri makhuta khulai matik chana pairi ingna tamna tawsi ahingi matamdana hena khudong sagani khale adubo asigi mi asibo akhoi konungi lanmi rane aidi masak khangde ase aisu khangjide Rajkumar aina khanbada akhoi lanmi ga thadoi ga punna phabo iramgani khale adubo mathantana akhoi gi ningthau purengi kallaba lanmi amaga nupi amaga mataw karamna phagadoriba as khangdre yare tumileyo nupa ase tumkhigadore mana tumlingai phanaba tawsi nupa aduna tumlingai da piba amadi lanmi sing aduna question khre he nupa hawgalo ta dine mase lanmi masi punjalo konungda punaba tawsi thadoi tabro se mitpang hoile thadoi do mamiti panglei andubu wangang badi ngamdre kuina chada thaktabagi pibana thadoi ba pamduna puraklaga makhoi gi khara lapna thamlamba sagol gari aduda hawkhre napado kana law khongli hey kaigino nakhoi nei pharise ha aibu thado kaigino thadoi puribado ai mabu nuksi mabu bukhino pibana masinda sumesero aduga puro na tho hankino cheksilugo ma na thokrabadi nakhoi loina jara phangani pibana thadoi ai nangbu thibada kayam warure nangna tambiramba nungsibaduna ai ngasisu nangbu thibagi thawna amata handana thiraklibane thadoi do wangang laktrabasu mapidi tarakli masadu khazik phawba lengba ngamdre numit kayani charak thalaktabana asam lakpada khazik ngan thorakli konongi thong yorakpaga thongakpaduna thongdu launa hanglakli konongi darbar mamangda makhoi loina leplari ningthawna hoi nakhoi kana lei amaiba heiba ma kawlo piba ipa da wari tam iningthaw aikhoina khalamba lanmi adunate thadoi bu pharam libase thadoi na masakalaga asengba pumba hanglase haujikti thadoi bu masa hana kana bu hona khise thadoi bu pharamba mahagadu kaisum sangda thamkho haujikidi aduna tawrasi aina amaiba kawnaba mi thakhrabane yoraklani isa thadoina masa hanagum kallaba matamda asengba hanglasi namit kharani hawkhre thadoigi manakta amaiba ama adum lengdana thami pibasu thadoigi manaktagi hendokte tasengnama thadoigi manaktagi hendokpa kire
Thadoi suwala ngangbadi tapna tapna ngamlakli. Masadi yamna soli matam kaya sada thaktabana. Thadoi, nangbu na sakra nungai rabo. Kari zaningi, chaningbu amtadi hayo. Nang kuini hiptuna leirano. Nang na hanagum. Momonta nokna. Harau harau na lebado. Ay am uningi. Aduga nangna nasakalaga. Hanggadobo wasu yamna lei. Piba, nang ay butibada. Yam wabra. Kapsu kapra. Ay di, nang buning singduna. Yam kape. Mipataduna. Ay bu iyasida. Ising marik ama paugtahande. Nang gidamak hindi hingning. Ay siradra hayna. Yam na wakibane. Yari Thadoi. Tuklo. Ay mi haningi. Wari pumba. Nang nasakit ang kanbaga. Ligadabane. Namit karanigi matong Thadoi da masakare kalli. Ngasidi ningthaugi darbardu mina pumlang langi. Thokiba thaudo khuding Thadoi da hangli. Thadoi bu pharamba napa adusu maphamduda lanmi kharana ngaktuna thami. Thadoi, hayo. Numitu da thokiba thaudo amada sithada ipada tam. Nang matau karamna ikhoigi lanmi aduga karamna mangkhiba. Ipa ningthau. Ai lanmi dugi wafamde khangjade. Adubo aidi masigi mi phattasina. Aina wakhal tarakbada suklaba umang amada khongkhut punduna thamlambani. Napa aduna. Ai haigese. Nakhoigi lanmido. Aina sana khawjau ama piduna neklaga. Thadoi bu phabada sijinabane. Magi lefamdi hairaroi. Aina wasakre. Atopa lebak amada ma lehenkre. Ningthau purangi cherak gijai haisinabu wa amata ngangnaba yade. Nakhoigi lanmi marin yaudabado. Ningthauna. Nang naril kayam leige. Thauna kayam leiba yengba taridana. Ai bu sawanba saradana. Ibema Thadoi. Mahaksi nang masak khangbra. Karigi mana nangbu pharibana. Madu hanatamo. Ningthau purin iti khanganke. Ai bu singnaba saradana. Mahak aigi khun adudagini. Khunduda yamna sel paiba. Matik mathauna leiba imungni makhoi ase. Mahagi maming khaba kawi. Asumna Thadoina wari matik ama liraklami. Abo chak thongnabi ising amata leite. Khungi pukridagi ising soklugi ko ai. Hoi bema. Ado magi khaba haiba waraktaba manbado thengnarabadi ansanarunuko. Hoi abo. Thadoi do ising soktuna pukridagi karakpada khabana mabu ngairibada ure. Thadoi sauningbanadi loire adubu saurubadi yaba nate. Asumna lambi lamkhangda karan adumak tai khabana. Makhoidi sen paiba ina khunba masani haina Thadoi bu usitana sungangi. Ngai ko Thadoi. Nang aina haibado yaroidra. Ha. Natine. Aikhoi imungda mawijo haibada nangna yaningdrisi kaiginoba. Tawna Thadoi. Nang boina namduna pharga lawbada khunsida aibu thingbinaba kanasu leiroi. Phajana haingai yanase. Ta khaba aikhoi bu laire misang sanga leite haina adu usitana su ngangbigano. Napi oizarabasu ai isagi izatti thauna phana ngaksaba ngamgani. Kari haba. Nasagi izat thauna phana ngaksaba ngamgani ba. Phai. Phajana haibada yadrabanina singnabagi thabak tawbu taidana. Ai ngasigidi chalake. Masagasiga saba loidaba mi hek mali. Nungshiba bu nam haduna lawgani khalibanine. Ai di sen paire. Khunsida tawningba tawbada kanana su thinglaroi sineba. Thadoi dadi madu chatnaroi. Nongma Thadoi gi mamanabi Thabaga labukta tharoi khunba chalami Thabana. Thadoi nangbu ising khorangdro. Ai di yam khorange. Ising do piro khidang thake. Ha ngahak pham khisila o. As amuk phamdana leiroi se yasangbana halani. Tharoi se amuk kaithel de yondoine. Aduna phamlaroi se. As ngahak pham si se thengloi kaisu. Adu Thadoi nangbu yongga palaroi khalabo. Nupag amta khangnaba thamdrisibo.
adu natraga ta khabago ina khangnarodana maran mathamsu wate khara ngaksinai haibe wani thaba wathingang no madugi sanhuran ba man batuda yum pan ka tabai sarupudine pusi supa sup sajaragi bema yam taningde magi wari palakano aidi kawbu kawi aikhoi khungi leisabi sing thangna balai bakta koiba chani haibani nangsu yausi ko thadoi as talida I thaba atopa leibakta satpa haibase sen kharadi yaudaba yaroi aduna ai yaurige nakhoi dum chaluro kaino thadoi sen gidi aina puthoki lam khangbo oina chalosiko nangi haunabida tawrakanu nupa phangdana napunsido loikradi lam khara thokpata moibema aidi khangde chataba yaroi hoise yare namitse mayum changadawre chalasilao chalasilao seibema adu thadoi aina habado chasiko hoise thabai bema nangsidiba yadri phawa he giri giri tai e thaba thongkhong da liplise khaba haiba sanhuran ba mamudu natro mani ne as aidi kamai tawne latham se leti ne amta mani ne nahandai phani haibado ngasi oira mali thadoi lamhangsida nupi aikhoi ani tana nupa mangonda karibu tawruni adum phaki batabani as thaba phagi matang jade ko aina somda pakhat mana kalaw ka se ching khaire khaba se phagi tawa yaba minate khonsida ma mangai re haina tawning bata tawriba mini aidi ma go onjanaba taseng naki nok se na phagi ngi haksum tawbani da nupi ni na usitabaga di yaroi he aidi nupi oibini sonjabini ga dudine aigi wahinate ita gi damak nata thabai le ai yauri gaida nangna kalam ni ikaina lao nata tawge yamang nata oirabasu chikki da he is nupi bu pharaga lawni kaina ngasidi thaba iti khangange thadoi angtai ko wari sakisi he kaino baha mina pamdre yaningre haidi kokto odana som koitan danari sibu nangbu nupi amatana yabidrabo ha khaba khun nangumna nupa phangdaba kayama leibani adu oina hairuso soidana yarakani as thaba kaino nang haribadubo phajana themaga thamamsi aikhoi khodong thigani akanba wa haigano mi phatabagi hidak leitabani magi thokpa kai tawge hairakani kijadrome yengse wangang kangjagam hunbra haibabu khaba iti khangira ha khudang ta paiduna chinglabadi kaidoba ngamgadariba ha khunshida aibu thingba ngamba kana legene ngasidi asengba mayo kaino asengba haibo aina nga saidi haise kai oina tarage ha aigi ita se nangna khudang pairaga chingbada aidi jagoi ko laga leigadro ha yare si salage handokse ngaiko sekibi yaroi khabana thadoigi makhutto ta phari thaba aroibida saure khabagi masamdo hekta lamkhri thaba aroibida saure khabagi masamdo hekta lamkhri namanbana khabana pairama thadoigi makhuda thadokre thadoina amu tharoi hapa konduna khabagi makokta pop tharamlaga thabagi makhut chingnuna chenkhre mitkase tandan ngakta ngaire khangani nang ngasigidi thabirake thadoi yare lepo sire wabada lehore tanaraktre si horabra khangde makok paiduna phamore thadoina siradi kamai tongni thaba as yare he nangsu kon masaduna thabada kaisu siroi pangman khreibe manangsu yare chango nakhoi kon thong yaure aisu salage abo ai hale tharoi sing asidi yuan banang laroi hayeng ayuk ngana yolage thadoi abok sing asidi haksang yam nungaite abo adudi amai bi kauruge ngasai di karisu ta hawdaba daine kamai tawri no abo khangde dai su thoibi ahan matam oirakpa haibasidi si ngaktani kahurunu amai bi ka ha kanangam daba sunati abok kaisu tawroida thadoi nang thaba inkhang loisin jaru salo adadi abo ai jak mai thagaluge
Haksang kat nangam laktrabadi haira uko. Thabana. Thadoi! Thadoi! Nang bu karum lege! Thadoi! Ai som da leye, aboke manakta. Aboke darage, haksang amdrabo. Aina ngarang labuk tagi karapada, masang amdaduna leirame. Nang na haibawada, ai yawa yado mande, nang sauranuko. Karino niya, nakoy na hainari ba dubo. Abok na taba yadaba warira niya, nakoy na sanari dubo. Yaye abok, nasanapi Thadoi se, hayeng aikoy kungi laisabi mayam, atopo kunda koy bazat kadawriye, ado ay na yawsi haiba, abok narabani na mayawbang ngamlaroy hairiba. Ihe, adogi oire, abok na kanang ngamdaba sunatiya, karigi tsaloy dawriba no, tsalo. Chathokta na niya, isu na tsatpada, abok na tingdaw nati, siga daw punsini, ngay haksu, nungay thoka daw ni. Aseng baro abo, as, nungay rida, Thadoi, ay tsalagi, hayeng do, ayong naloy sila mo ko, tsalihe. Uha amataga, ngahang banang hawdemi, masigi na pise, ikat ladana. Magi thokpa, pangang maga, ching krisi udra. Mathangi na mitni, Thabado, ayong nganta, Thadoi koy da yoragli. Thadoi! Thadoi! Karino? Kari madaloy sandriba? Hausik ta yahauri roibe ma yahaw teng. Ay na ngarang ato pazana nga naloy silo hayram labadumaktada sono sidi. Mi ngay na hauribe ma losyalose. Hoy he, nang niye, asuk nga lisibu. Thadoi amadi thaba makoy nupa karaga, sangari nekto na koy basum chalami. Sumlakpada mapam ama yawri mafamado, biba koy kungi singaduni. Thadoi na. As, mapam sidi yam na pazay ni thaba. Tu, mapam se pazadro. Lao, ngayak pam se. Nang pamlamo, ay sulaki. Thadoi sing aduda, manakta ka na lailakti yengdana, atum changkre. Som da thaba na onthorak padadi, Thadoi manak nagpa adaway da layba udre. Kaday ta na sakrage, maday na piduna. Lambi su khang daba mana, yam khang haiba sada na mangkine. Thaba na Thadoi bu, thiba yaba thire, phangba kauba laytre. Som da lakminaba mayamduna, chasi matam thengle haina takman badagi. Thabado, chaningda chatkri sum. Som da Thadoi. Sum changlakpada, yamna sukpa, mapam amada tarure. Sidi yamna sui. Thabado na kadom da lehorage. Aina laisna karaidano. Kadom da muksa kadawriba. Madoy na pido, lakni hairaga laamdine. Aidi kamay tawne. Thengsu thengle. Abo. Asumna Thadoi na kaptuna leiringay, biba amadi ningthawga thengnakibani. Asom da khabadi tanjangairi Thadoi na halakpa. Namituda adum ningthaw na halaga, Thadoi bu puduna chatkri. Adaidi Thadoi gi matung induna laklaga, Thadoi bu senaduna lakpani. Khabagi laibuk phaba haigadra ningthawgi lanmi amana, konungi mapan thoglakpada, sana sen piduna Thadoi bu puthorau haina nekhibani. Thadoi na kuthiloba chatkadawri khangbadagi, Lanmi aduna, ma yauna laktuna, khabada Thadoi bu sinakibani. Wari liba loirakpada Thadoi do hingna kabli. Yamna pattaba sane madi. Mibu kaisu laitana kanba. Aibu mana laite lairi haina. Aibu sitabane. Karigi laitaba lairo. Ning thawai imauba. Hai, nakoy kana lay. Masigi nupa asi, mapunsi supa, kaisum sangda siba ngaiduna lehelo. Phagani iningtho. Hey, hawalo. Aphawba saba, phawdaba. Lao sasi. Kaisum sangda, nungai na phamja chawro. Yam nungai bani. Lao ni hawalo ni. Minga saka sanabo. Tha khara hawkhre, Thadoi amadi piba su luhongkhre. Tabiri bo. Ahinga sidi haksang inung nungai te. Amai bi amata kaubiyo. Kayam kana ngamdrage. Kari sa salurage ni nangbo. Amai bidubudi lanmi thaduna kahonge. Hai, nakoy kana lay. Amai bi ama yam thuna puduna lao. Ngai haki matong amai bi yawrakli. Thadoi bu yamna munna yenglaba matongda. Amai biduna yamna harauna. Atay hinateda. Ningthawgi nasu phangadawre. Madugi layongni namawgi se. Ha. Aibu isu phangadawre haba.
Laima, nanggi natik nagunsi angakpani. Nang thengnarubana imita isa amata udraba ibu mathik mathauna pharaba isa amabu phanganbire. Hausina amu isu su udaraba. Ningthawai ki sada nauda mutladrak luba thasi oiduna leiramlaba igi punsida. Laima, nang thengnarubadagi ngasidi ningthau konong asi mga nairaba awatpa amata leitraba konong oire. Ningthau dasu maitan wali haibado aigi ifamdadi maitan tanate maming khaki ningthau ni oiramba. Shana lupa watrabasu imung manunggi nungsi janaba harau nungaiba haibado phangdana laklabani. Ai ngasidi pele. Kapkana ipa ningthau nacha leiribasidi ipana tawgadaba thaudang pamba nacha da sinabiro. Laimana haujikti nacha namau amadi isula kadawredana aikhoi anidi ahansu oire wathaduna leirasi karigi makhoi mapana wakhal waribano. Aina karigi haujik phawba ningthau khubam senaduna leigani. Ai ondagidi isa pibanabu hena laibak praja loinabu hai. Hailan misha nakhoi haujimak laibak sinba thongna paujelo. Ningthau purenba ningthau pham thadoklagani. Ningthau gi macha nupa pibarena laibak asigi ningthau oire. Hayeng ningthau purena pibada mahaki ningthau pham sinaba numitni miyam pumba thauram asibu yaunaba haina paujelu hai. Phagani ningthau mathangi namitni ningthau konongda mina chikna chainaba ngamdre. Laima amadi pibabu nungsibiduna maraibak phaida sonabasi yawi. Miwa pamba kharana migi ningthau ase mama masa sangdana phakre hainabasu yawi. Nupi amana is kari thoena tauja sarino. Nupi na ngambasi ngamida. Laibak amagi ningthaubu pangthahanba ngameba. Nupi amana amuk nakandagi yari bema nangi dumi wani adusu kalaktana ngangba miwa. Ningthaugi manadi phaklang da theli haibado kaudaba phai he. Miwa yam pamra haibu thabak amata sudana phamja sajani kaisum sangda. Nupi amadana amu yare phamja saba pamlabasu adugi khusadudi pamjade. Ningthauna tilliba miyam pumnamak aina ngasi mafam asida mayambu thauram asibu yaunaba kaubadi ataigi nate. Ngasidagi aigi mahut sinduna ningthau pham asi isa pibada sinare. Si haiduna ningthaugi makokta ulamba luhum ada pibada uptuna makok nonduna ikai khumnaba uli. Ningthaugi matung induna tilliba miyamadusu pibada makok loina noli. Pabung karigi pabungna nasada duna tawribano. Asi haiduna pibana mapabu singkhali aduga chena konsili. Ningthau puriendu machabu chena konduna kapi aduga mapukningda khali. Siza nangna yamna wajarambado aigi ningthau pham asi mahut sinbinaba leite haina. Ngasidi isana aigi ihut sinbire. Matam kharagi matung piba amadi thadoigi macha nupa ama phangjari. Nupa nupi anigi yumbanbagi maribu hena magun haplibani isa haiba isa sina. Piba amadi thadoigi macha nupa pukaigi khonjena chaurba konungdu pumnin heknili. Mapa ningthaudu masugi matau yengbada maya umsinba kaukre. Asumna piba amadi laima yamna lairana hauraklabasu poloida yamna nungaina haraukta yamna leiki.